Малюся за цябе, Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была паміж намі любоў. Я малюся да Бога і прашу. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата. Хрыстова любоў. І хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі, Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата. Хрыстова любоў. Хай прыйдзе Да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата. Хрыстова любоў. Уладар Нябесны, Суцяшальнік, Дух праўды, Ты ўсюды прысутны і ўсё напаўняеш, скарбніца дабра і жыцця падаўша, прыйдзі і пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога і збаў добрыя душы нашы. Слава на вышынях Богу, спакой на зямлі, добрая воля сярод людзей. Слава на вышынях Богу, спакой на зямлі, добрая воля сярод людзей. Госпадзе, адчыні мае вусны, і мае вусны пачнуць звяшчаць хвалу Тваю. Благаслаўлёна Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Супакой спушчэнню і збаўленню душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Супакой спушчэнню і збаўленню душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, Багалюбнага Уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную уладу і войска і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, чыстую, благаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і Святую Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы і багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. І яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, чыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, чыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. спачылу зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць. Устаньце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, Збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ты знішчыў крыжам Тваім смерць, адчыніў разбойніку рай. Міраносіцам плач на радасць перамяніў і апосталам загадаў прапаведаваць, што Ты ўваскрос, Хрысце Божа. Даруючы свету багацце Твайго змілавання, слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Смерць не мае ўлады больш над людзьмі, бо Хрыстос, зышоўшы ўніз, знішчыў ейную моц. Пекла звязанае путамі, і прарокі ў радасці абвяшчаюць тым, хто памёр у веры, што з'явіўся Збаўца, і кажуць: «Выйдзіце, верныя, на ўваскрасенне». Цябе заўсёды на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян беззаконная, хадайніца да Тварца незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Моцна уважлівыя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімія. Гасподзь сілу людзям сваім дае, Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Гасподзь сілу людзям сваім дае, Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Аддайце Госпаду, сыны Божыя, аддайце Госпаду славу і пашану. Гасподзь сілу людзям сваім дае, Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Гасподзь сілу людзям сваім дае, Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Мудрасць. Чытанне другога паслання апостала Паўла да Карынфянаў. Слухайма ўважліва. Як супрацоўнікі, мы заклікаем, каб вы не прымалі дарэмна Божай ласкі, бо Ён кажа: «У час спрыяльны я пачуў цябе, і ў дзень збаўлення дапамог табе. Вось цяпер час спрыяльны, вось цяпер дзень збаўлення». Мы нікому ні ў чым не даём спатыкацца, каб не знайшлося заганы ў нашым служэнні, але ва ўсім выяўляем сябе, як слугаў Божых, у вялікай цярплівасці, у турботах, у патрэбе, ва ўціску, пад ударамі, у вязніцах, у хваляваннях, у працы, у чуванні, у посце, у чыстасці, у пазнанні, у велікадушнасці, у ласкавасці, у Духу Святым, у некрывадушнай любові, у слове праўды, у моцы Божай, са зброяй справядлівасці ў правай і ў левай руцэ, праз славу і бясслаўе, праз ганьбу і прызнанне, мы нібы ашуканцы, але праўдзівыя, нібы невядомыя, але нас пазнаюць, нібы паміраючыя, але вось мы жывём, нібы пакараныя, але не забітыя, нібы засмучаныя, але заўсёды радуемся, нібы ўбогія, але многіх узбагачаем, нібы нічога не маем, але ўсім валодаем. Мір табе, чытанне. Твайму духу, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Добра ёсць славіць Госпада і пець хвалу імю Твайму, Усявышні. Алілуя, алілуя, алілуя. Абвяшчаць раніцай міласэрнасць Тваю і праўду Тваю ўночы. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Прыпавесць гэтую. Чалавек нейкі, адыходзячы, паклікаў слугаў сваіх і даручыў ім маёмасць сваю. І аднаму даў 5 талантаў, другому 2, іншаму 1, кожнаму па сіле яго, і адразу адышоў. Той, хто атрымаў 5 талантаў, пайшоў, уклаў іх у справу і набыў другія 5 талантаў. Таксама і той з 2 набыў другія 2. А той, хто атрымаў 1 талант, пайшоў і закапаў яго ў зямлю і захаваў серабро гаспадара свайго. Па доўгім часе прыходзіць гаспадар слугаў тых і праводзіць з імі разлікі. І той, хто атрымаў 5 талантаў, падышоўшы, прынёс другія 5 талантаў і кажа: Гаспадар, 5 талантаў ты даў мне, вось другія 5 талантаў я набыў на іх. Сказаў жа яму гаспадар яго: Добра, слуга добры і верны, у малым ты быў верны, над многім цябе пастаўлю. Увайдзі ў радасць гаспадара твайго. Падышоў таксама і той, хто атрымаў 2 таланты, і сказаў: Гаспадар, 2 таланты ты даў мне, вось другія 2 таланты я набыў на іх. Сказаў жа яму гаспадар яго: Добра, слуга добры і верны, у малым ты быў верны, над многім цябе пастаўлю. Увайдзі ў радасць гаспадара твайго. Падышоў і той, што атрымаў 1 талант, і сказаў: Гаспадар, я ведаў цябе, што ты чалавек жорсткі, жнеш, дзе не сеяў, і збіраеш, дзе не рассыпаў. І, пабаяўшыся, я пайшоў і схаваў талант твой у зямлі, вось табе тваё. Гаспадар жа ягоны сказаў яму ў адказ: Ліхі слуга і лянівы, ты ведаў, што я жну, дзе не сеяў і збіраю, дзе не рассыпаў, таму трэба было табе аддаць серабро маё мянялам. Я, прыйшоўшы, атрымаў бы маё з прыбыткам. Дык вось, вазьміце яго талант і дайце таму, хто мае 10 талантаў, бо кожнаму, хто мае, будзе дадзена і памножыцца, а ў таго, хто не мае, адымецца і тое, што мае. А нягоднага слугу выкіньце ў цемру знешнюю, там будзе плач і скрыгат зубоў. Сказаўшы гэта, усклікнуў: Хто мае вушы, каб чуць, няхай чуе. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Дарагія браты, сёстры, сябры, мы пачулі прыпавесць пра таланты, і часта мы задаем сабе пытанне, у чым воля Божая, як я магу паслужыць нашаму Госпаду, як мне быць добрым слугою Бога. І якраз гэтая прыпавесць яна ў нейкім сэнсе адказвае на гэтае пытанне. Мы ведаем, што ў Евангеліі знаходзяцца две падобныя прыпавесці. Адна прыпавесць пра міны, а вось гэта якраз пра таланты. Яны ў нечым падобныя, але таксама і адрозніваюцца. І у гэтай прыпавесці два слугі, якія атрымоўваюць адпаведна 2 і 5 талантаў, яны іх павялічваюць у 2 разы. А вось трэці закапвае свой талант і фактычна аддае адзін талант, вяртае адзін талант свайму гаспадару. Першыя два атрымоўваюць пахвалу гаспадара. Пра іх гаспадар кажа: слуга добры і верны. Слуга добры і верны. А пра трэцяга: ліхі слуга і лянівы. І вядома, як і кожная прыпавесць, гэта прыпавесць, яна алегарычная. І калі мы гаворым пра гаспадара, то маем на ўвазе Бога, што гэта Бог дае сваім слугам, гэта значыцца нам, таланты. Але што ж гэта за таланты? Гэтае слово вельмі добра ўвайшло у бытавую мову нашу. І калі мы гаворым «талант», то маем на ўвазе, што чалавек абдараваны нейкімі здольнасцямі. І фактычна так яно і ёсць. Магчыма, што ад нараджэння, не толькі магчыма, але напэўна, кожны з нас пачынае з рознага ўзроўню нашых здольнасцяў. Іншымі словамі, мы маем розную колькасць талантаў, але мы пакліканы іх укладваць. Фактычна мова бізнесу тут апісана, тое, што адбываецца з талантамі. Уклаў іх у справу, так гаворыць евангеліст Мацвей. І падобна таму, як это рабілі слугі у прыпавесці, так і мы пакліканы нашыя таланты укладваць у справу, здабываць, дзякуючы нашым здольнасцям, яшчэ большыя здольнасці, плады нейкія. Мы пакліканы таго, каб развівацца і потым прадставіць разлік Богу, што мы скарысталіся тым стартавым становішчам, якое ён нам даў, і мы развіліся. Вось, мы сталі лепшымі. Напэўна, гэта вельмі важна і актуальна для нас, тых, якія жывем у гэтыя дні, калі столькі выклікаў стаіць перад намі, калі нам хочацца перамена ў сваім жыцці, грамадскім жыцці. І вельмі шмат залежыць ад кожнага з нас, ці не закапаю я свой талант, ці захачу зрабіць мінімальны высілак, пайці, укласці іх у справу і набыць на іх чарговыя таланты. Амін. Скажем все разом от всей души, от всей думки нашей, скажем. Господи, змилуйся. Господи, всемогутний Боже, Отцом наших, молимся Тебе, пошуй нас и змилуйся. Господи, змилуйся. Змилуйся над нами, Боже. Паводле Твоей великой милосердности молимся Тебе, пошуй нас и змилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Яще молимся за Богом стероженную краину нашу Беларусь, за брат належную ладу и войск и весь белорусский народ, за стойкость веры, мужность в упрямованиях и верность своему народу всех нас. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за братов наших, святороды, Иакона и монахов, и всех братов и сестров наших во Христе. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за годных памяти основальников этой святой церкви и за всех ранее дышавших отцов и братов наших, які тут и на кожном іншом месте спочивают. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за все человечество, якое терпит с причины поширения эпидемии, за всех бездопоможных и разгубленных, за хворых, за тых, кто отдан им служит, а так само за померлых. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Всемогутный вечный Боже, глянь ласкаво на смушенное человечество, на Беларусь, что шукаем мы тебе порятунку, стримая поширение страшной хворобы и смерти, как вновь все смогли радоваться даром Твоей ласки. Молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Дальше молимся. Далей працуйце, спявайце гімны за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы, чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мы, што ў тайны спосаб, Мы, што ў тайны спосаб прадстаўляем Херувімам і жыватворнай Тройцы, і жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адложым цяпер, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад належнай улады, заснавальнікаў, дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Напоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і ўсіх, хто з вераю, пашанай, страхам Божым знаходзяцца ў яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам вызваліцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За адзінароднага Сына. адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую Царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Ты прывёў нас з небыцця да быцця, і калі мы ўпалі, зноў падняў і не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому, дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас аддарыў. Дзякуем Табе за гэту службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноства арханёлаў, 200 шанёл, херувімы, серафімы, шасцікрылы, шматлокія, якія, узнявшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны Уладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы ўсесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой святы. Святы ўсесвяты Ты і вялікая хвала Твая. Ты так полюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы і споўніўшы весь провід дзеля нас, у ношу, якую яго выдалі, або хутчэй, калі ён сам аддаў сабе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя безвінныя рукі, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта цела маё, Што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта Кроў мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, усход на неба, сядзенне па правай руцэ другой і слаўнае прыйсце, прыносім Табе Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Для ўдзелу супольнасці Святога Духа, для здзяйснення валадарства нябеснага, для смеласці нам прыбліжацца да Цябе на служэнне. Таксама прыносім Табе гэту бяскровную ахвяру за спачылых у веры праотцоў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, мучанікаў, вызнаўцаў, постнікаў і за ўсякую праведную душу веры памерлую. Асабліва за найсвятую, чыстую, найблагаславённую, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойнаю сапраўды называць час. Заганную, Маці Бога нашага, больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем. Насамперш, успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага і дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх цэркваў супакой, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае вечнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, Цябе заўсёды на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці велікага Бога і Спаса нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з Духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловы духмяны духоўны паслаў нам за сваю Боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе. Каб дары жыцця нашага, супакой і пакаянне правесці, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, і Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. І просім, Уладару, прынесеныя тут дары, усім поровну раздай кожнаму паводле патрэбы, будзь падарожнікамі, пламовайся і паветра, аздараві хворых, лекару душы целаў. Ласкай, міласэрнасцю чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім ластавы Ты, Твой Святы Дух, Жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, і змілуйся нада мною. Будзьма уважнымі, святыя рэчы да святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, Хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваіх тайн і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайн будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог ім з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Благаслаўлёны Бог наш, на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскі, святы, усячысты, несмяротны, нябесны, жыватворчы, страшны Хрыстовы тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты весь дзень быў дасканалым, святы, мірны, бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты ёсць лячэнне наша, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што складаюць на Цябе надзею. Збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго, Ты іх услаў Тваю боскую сілу, не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць згары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём. Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Сусветны ўладару, спрадвечны Божа, Ты ўвесь свет стварыў і законы для ўсяго ўстанавіў. Кожнаму месца прызначыў, а род людскі так бясконца палюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага паслаў. паслаў на зямлю, каб усе слухалі ягоную навуку і, ідучы следам за ім, увайшлі ў Тваё нябеснае валадарства. Мы, дзеці беларускага народу, як маглі, слухаліся Тваіх загадаў, але дзеля чалавечай слабасці часта падалі і зневажалі Цябе сваімі грахамі. Цяпер молім Цябе шчыра, даруй нам нашы правіны, нашу нядбайнасць у адносінах да сябе і да іншых, даруй таксама тым, хто крыўдзіў нас і зневажаў. Барані нас ад крыўды варожай і дай нам ворагам нашым духа сапраўднай хрысціянскай любові, дай нам еднасць веры, згоду ў грамадскім і сямейным жыцці, загаі нашы асабістыя і народныя раны душы, якія мы самі сабе ўчынілі або ад непрыяцеля атрымалі. У нашым штодзённым жыцці асвяці наш розум Тваім евангельскім святлом, каб мы, захоўваючы Твае прыказанні, перамаглі ўсе цяжкасці і цярпенні і заўсёды Цябе благаслаўлялі. Пашлі беларускаму народу ахвярных слугаў сваіх, якія праведным і сумленным і мудрым жыццём і дзейнасцю вялі б яго да лепшай долі. Дай нам святое духавенства, благаславі нашы сем'і, каб у кожнай з іх дбалы бацька і ахвярныя маці, злучаныя шчырай святой любоўю, выхоўвалі Табе на славу бацькаўшчыне, на карысць сваіх дзетак. А асаблівую ласку дай моладзі, каб яна атрымала глыбокае хрысціянскае ўзгадаванне і вырасла на карысных сыноў і дачок свайго народу. Благаславі нашы дачасныя дастаткі, не дай гінуць марна тым талентам, якія Ты пасылаеш у наш народ, але дай ім свабодна развіцца і закрасаваць Табе на славу і ўсяму людству на карысць. Благаславі працу сялянаў на раллі, работнікаў на фабрыках, вучоных, пісьменнікаў, мастакоў, каб з іхняй дапамогай беларускі народ мог разумна і прыгожа жыць і развівацца. Цябе, Усячыстая Багародзіца і наша Нябесная Маці, просім, пакрый нашу краіну Тваім святым покрывам, будзь нашай апякункай і заступніцай, і Ты, святая Ефрасіння, асветніца Беларусі, і ўсе святыя заступнікі беларускага народу, маліцеся за нас няспынна, каб мы сталіся народам святым, які выконвае волю Божую і сваё пасланство, і каб мы унеслі свой уклад у агульнае дабро тут, на зямлі, а ў прышлым жыцці атрымалі вечнае шчасце, няспынна аддавалі славу, пашану і пакланенне Богу Тройцы Адзінаму, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі Усячыстай сваёй Маці, святых, слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іазафата, арцыбіскупа Полацкага і малітвамі велікамучаніка Астапа, святых слаўных і роўных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла, біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога Айцоў, Якіма і Ганны, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры чалавекалюбец. Амін. Хрыстос пасярод нас. І ёсць і будзе. Віншую ўсіх з нядзеляй, калі мы ўзгадваем нашага уваскрасення нашага Госпада Ісуса Хрыста. Жадаю, каб гэтая нядзеля была благаслаўлёнай, мірнай. А зараз заспяваем «Магутны Божа» і малітву падзякі. Магутны Божа, Уладарцу светаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларусяй ціхай і ветлай, рассып праменні свае хвалы, дай спору працы штодзённай шэрай, на лусту хлеба, на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашлі малод, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Песню славы заспявайма, мучаніка выхваляйма. О, Язафаце, о, Язафаце, літый у кароне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякуй Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякуй Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос і дараваў нам гэтыя страшныя жыватворчыя тайны для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для спаўнення Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй Божай ласкі, валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрыгнальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых, і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго, бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне Твае славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы. І які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: Прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам. Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і суціш смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна, нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, уратуй усіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбавай яе, гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы ў правай веры і надзеі ўваскрасення ўжо спачылі, супакой з святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы, заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкай і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і ўсесвятым добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь.